Vísindi. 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 Þeirra. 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 Eldhús. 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 Mikilvægt. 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 Olja. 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 Annar. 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 Vasaklútur. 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 Við. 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 Hættulegt. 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 Markmið. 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 Vísindi. Vísindi. Þeirra. Þeirra. Eldhús. Eldhús. Mikilvægt. Mikilvægt. Olja. Olja. Annar. Annar. Vasaklútur. Vasaklútur. Við. Við. Hættulegt. Hættulegt. Markmið. Markmið. Móta. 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 Festa. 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 Heiðarlegur. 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 Ferðast. Ferðast. Ferðast.
Ferðast. Íkring. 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 Tannkrem. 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 Tannpína. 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 Hugrekki. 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 Jól. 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 Án. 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 Móta. Móta. Festa. Festa. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Ferðast. Ferðast. Íkring. Íkring. Tannkrem. Tannkrem. Tannpína. Tannpína. Hugrekki. Hugrekki. Jól. Jól. Án. Án. Mun. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Stærð. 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 Keppninni. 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 Nagli. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Mars. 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 Slæmt. Slæmt.
Slæmt. Slæmt. Strönd. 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 Sapna. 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 Mun. Mun. Í uppnámi. Í uppnámi. Stærð. Stærð. Keppninni. Keppninni. Nagli. Nagli. Við hliðin á. Við hliðin á. Mars. Mars. Slæmt. Slæmt. Strönd. Strönd. Sapna. Sapna. Annað. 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 Kolkrabba. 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 Viðgerð. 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 Vel. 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 Knúsa. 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 Tjörn. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Alla vega. Alla vega. Alla vega. Alla vega. Ljóð. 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 Segull. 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 Annað. Annað. Kolkrabba. Kolkrabba. Viðgerð.
Viðgerð. Vel. Vel. Knúsa. Knúsa. Tjörn. Tjörn. Annað hvort. Annað hvort. Allavega. Allavega. Ljóð. Ljóð. Segull. Segull. Brjóta. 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 Bænum. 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 Trúa. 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 Leigubíl. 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 Borð. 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 Kjósa. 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 Frægur. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Kastala. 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 Brjóta. Brjóta. Bænum. Bænum. Trúa. Trúa. Leigubíl. Leigubíl. Borð. Borð. Kjósa. Kjósa. Frægur. Frægur. Í gegnum. Í gegnum. Kastala. Kastala.
Venjulega. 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 Nokkrir. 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 Gott. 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 Slys. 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 Eitthvað. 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 Vakandi. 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 Daglega. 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 Málmur. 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 Röð. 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 Fyrirtæki. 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 Venjulega. Venjulega. Nokkrir. Nokkrir. Gott. Gott. Slys. Slys. Eitthvað. Eitthvað. Vakandi. Vakandi. Daglega. Daglega. Málmur. Málmur. Röð. Röð. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Leiðilegur. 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 Saman. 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 Gras. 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 Telja. Telja. Telja.
Telja. Síðan. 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 Klóra. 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 Áhugavert. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Líka. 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 Mikið. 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 Leiðilegur. Leiðilegur. Saman. Saman. Gras. Gras. Telja. Telja. Síðan. Síðan. Klóra. Klóra. Áhugavert. Áhugavert. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Líka. Líka. Mikið. Mikið. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Cola. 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 Tripla. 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 Happen. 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 An. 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 Hrópa. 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 Virðingu. Virðingu.
Virðingu. Virðingu. Hata. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Enka aðila. Enka aðila. Kóla. Kóla. Trubla. Trubla. Heppin. Heppin. En. En. Hrópa. Hrópa. Virðingu. Virðingu. Hata. Hata. Æfa sig. Æfa sig. Klárt. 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 Gróft. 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 Aftur. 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 Grínisti. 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 Seja. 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 Hugsa. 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 Sjönda. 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 Sjúkrabíll. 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 Augnablik. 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 Miðja. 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 Klárt. Klárt. Gróft. Gróft. Aftur.
aftur grínisti grínisti segja segja hugsa hugsa sjöunda sjöunda sjúkrabíll sjúkrabíll augnablik augnablik miðja miðja virðast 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 skref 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 fyrst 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 flýttu þér flýttu þér flýttu þér flýttu þér F F F F Dýrmætur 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 mikill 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 engin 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 vandræðalegur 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 ungfrú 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 virðast virðast skref skref fyrst fyrst flýttu þér flýttu þér F F Dýrmætur Dýrmætur Mikill Mikill Engin Engin vandræðalegur vandræðalegur ungfrú ungfrú
Stemma. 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 No. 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 Tegund. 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 Lengra. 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 Fá. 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 Franska. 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 Sína. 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 Lau. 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 Orðabók. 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 Ellefta. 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 Stemma. Stemma. Nó. Nó. Tegund. Tegund. Lengra. Lengra. Fá. Fá. Franska. Franska. Sína. Sína. Lá. Lá. Orðabók. Orðabók. Ellefta. Ellefta. Vinsamlegast. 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 Undirrita. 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 Kínverska. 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 Bíómynd. Bíómynd. Bíómynd.
Bíómynd. Þótt. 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 Hnerra. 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 Annar. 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 Fljótt. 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 Flytja. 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 Kenna. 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 Vinsamlegast. Vinsamlegast. Undirrita. Undirrita. Kínverska. Kínverska. Bíómynd. Bíómynd. Þótt. Þótt. Hnerra. Hnerra. Annar. Annar. Fljótt. Fljótt. Flytja. Flytja. Kenna. Kenna. Öðlast. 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 Kúla. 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 Fjórðungur. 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 Skipstjóri. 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 Eyða. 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 Takmörk. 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 Kynna. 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 Leikhús. Leikhús.
Leikhús. Leikhús. Björt. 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 Ævintýri. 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 Öðlast. Öðlast. Kúla. Kúla. Fjórðungur. Fjórðungur. Skipstjóri. Skipstjóri. Eyða. Eyða. Takmörk. Takmörk. Kynna. Kynna. Leikhús. Leikhús. Björt. Björt. Ævintýri. Ævintýri. Ljúffengur. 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 Þvottahús. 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 Höndla. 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 Ræðu. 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 Reiður. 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 Hrættur. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Innihalda. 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 Nema. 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 Skríða. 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 Ljúffengur. Ljúffengur. Þvottahús. Þvottahús. Höndla.
Höndla. Ræðu. Ræðu. Reiður. Reiður. Hrættur. Hrættur. Hér að framan. Hér að framan. Innihalda. Innihalda. Nema. Nema. Skríða. Skríða. Binda. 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 Sirkus. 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 Hátt. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Stöð. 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 Lína. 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 Þetta. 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 Sjúkrahús. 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 Þjóta. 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 Endurheimta. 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 Binda. Binda. Sirkus. Sirkus. Hátt. Hátt. Nú þegar. Nú þegar. Stöð. Stöð. Lína. Lína. Þetta. Þetta. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Þjóta. Þjóta. Endurheimta. Endurheimta.
Búast. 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 Markaður. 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 Skilja. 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 Mæla. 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 Engill. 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 Fylgja. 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 Dauður. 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 Klifra. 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 Vista. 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 Áhugamál. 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 Búast. Búast. Markaður. Markaður. Skilja. Skilja. Mæla. Mæla. Engill. Engill. Fylgja. Fylgja. Dauður. Dauður. Klifra. Klifra. Vista. Vista. Áhugamál. Áhugamál. Ekkert. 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 Ósk. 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 Skína. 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 Útsýni. Útsýni. Útsýni.
Útsýni. Fortíð. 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 Fyrirgefa. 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 Frí. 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 Bekknum. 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 Magaverkur. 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 Verða. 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 Ekkert. Ekkert. Ósk. Ósk. Skína. Skína. Útsýni. Útsýni. Fortíð. Fortíð. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Frí. Frí. Bekknum. Bekknum. Magaverkur. Magaverkur. Verða. Verða. Einhver. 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 Undarlegt. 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 Heyra. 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 Höfuðborg. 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 Áttunda. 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 Byggja. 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 Neta. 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 Ýmsar. Ýmsar.
Ímsar. Ímsar. Vondur. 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 Hringur. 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 Einhver. Einhver. Undarlegt. Undarlegt. Heyra. Heyra. Höfuðborg. Höfuðborg. Áttunda. Áttunda. Byggja. Byggja. Neta. Neta. Ýmsar. Ýmsar. Vondur. Vondur. Hringur. Hringur. Háskóli. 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 Sigurvegari. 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 Aldrei. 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 Áhorfendur. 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 Duglegir. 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 Tungu. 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 Hált. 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 Mest. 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 Ennþá. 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 Fylla. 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 Háskóli. Háskóli. Sigurvegari. Sigurvegari. Aldrei.
Aldrei. Áhorvendur. Áhorvendur. Duglegir. Duglegir. Tungu. Tungu. Hált. Hált. Mest. Mest. Ennþá. Ennþá. Fylla. Fylla. Sofa. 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 Hunsa. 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 Þægilegt. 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 Öld. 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 Leifa. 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 Sætur. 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 Sársauki. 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 Úlfur. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Tvisvar. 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 Sofa. Sofa. Hunsa. Hunsa. Þægilegt. Þægilegt. Öld. Öld. Leifa. Leifa. Sætur. Sætur. Sársauki. Sársauki. Úlfur. Úlfur. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Tvisvar. Tvisvar.
Orsök. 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 Ódýr. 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 Rólegur. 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 Jarðvegur. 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 Velja. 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 Krukku. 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 Súkkulaði. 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 Körfubolti. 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 Sjötta. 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 Met. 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 Orsök. Orsök. Ódýr. Ódýr. Rólegur. Rólegur. Jarðvegur. Jarðvegur. Velja. Velja. Krukku. Krukku. Súkkulaði. Súkkulaði. Körfubolti. Körfubolti. Sjötta. Sjötta. Met. Met. Þreyttur. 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 Veltu. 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 Íkorna. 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 Vilt. Vilt. Vilt.
Vilt. Sapp. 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 Skjóta. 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 Finna. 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 Manneskja. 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 Gönguferðir. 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 Betra. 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 Þreyttur. Þreyttur. Veltu. Veltu. Íkorna. Íkorna. Vilt. Vilt. Sapp. Sapp. Skjóta. Skjóta. Finna. Finna. Manneskja. Manneskja. Gönguferðir. Gönguferðir. Betra. Betra. Sölu. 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 Gjöf. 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 Gleyma. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Andstæða. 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 Kvarta. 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 Rífast. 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 Blokk. Blokk.
Blokk. Blokk. Varlega. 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 Heimskur. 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 Sölu. Sölu. Gjöf. Gjöf. Gleyma. Gleyma. Halda áfram. Halda áfram. Andstæða. Andstæða. Kvarta. Kvarta. Rífast. Rífast. Blokk. Blokk. Varlega. Varlega. Heimskur. Heimskur. Tungumál. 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 Alveg. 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 Japanska. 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 Trust. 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 Thunkur. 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 Sammola. Sammola. Sammála. Sammála. Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Þorp. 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 Áætlun. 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 Tungumál. Tungumál. Alveg. Alveg. Japanska.
Japanska. Tröst. Tröst. Þungur. Þungur. Sammála. Sammála. Koma með. Koma með. Á bak við. Á bak við. Þorp. Þorp. Áætlun. Áætlun. Dagsetning. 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 Vekkur. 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 Pita. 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 Hugur. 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 Vinkjarnlegur. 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 Frumskógur. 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 Sólríka. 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 Hönnuður. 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 Viss. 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 Matvöruverslun. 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 Dagsetning. Dagsetning. Vekkur. Vekkur. Bíta. Bíta. Hugur. Hugur. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Frumskógur. Frumskógur. Sólríka. Sólríka. Hönnuður. Hönnuður. Viss. Viss. Matvöruverslun. Matvöruverslun.
Kartöflu. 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 Nútíma. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Tvöfalt. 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 Hefðbundin. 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 Rík. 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 Nágranni. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Nefna. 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 Halda. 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 Kartöflu. Kartöflu. Nútíma. Nútíma. Koma inn. Koma inn. Tvöfalt. Tvöfalt. Hefðbundin. Hefðbundin. Rík. Rík. Nágranni. Nágranni. Kveikja á. Kveikja á. Nefna. Nefna. Halda. Halda. Jafnvel. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Gefa. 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 Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu.
Fyrirgefningu. Tilheyra. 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 Neitt. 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 Inngangur. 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 Setning. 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 Kóróna. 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 Bilun. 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 Jafnvel. Jafnvel. Ruggla saman. Ruggla saman. Gefa. Gefa. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Tilheyra. Tilheyra. Neitt. Neitt. Inngangur. Inngangur. Setning. Setning. Kóróna. Kóróna. Bilun. Bilun. Fella. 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 Höfuðverkur. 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 Lif. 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 Læsa. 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 Kæru. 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 Aðeins. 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 Einhverstaðar. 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 Sviði. Sviði.
Sviði. Sviði. Láta. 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 Eiga. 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 Fella. Fella. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Lyf. Lyf. Læsa. Læsa. Kæru. Kæru. Aðeins. Aðeins. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Sviði. Sviði. Láta. Láta. Eiga. Eiga. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Úti. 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 Hækkaði. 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 Reglíf. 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 Sprunga. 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 Má. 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 Neita. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Svo. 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 Taka þátt. Taka þátt. Úti. Úti. Hækkaði.
Hækkaði. Reglíf. Reglíf. Sprunga. Sprunga. Má. Má. Bekk. Bekk. Neita. Neita. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Svo. Svo. Túnfiskur. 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 Mæta. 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 Klæðast. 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 Ferð. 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 Póka. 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 Framboð. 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 Himinn. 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 Kalla. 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 Friður. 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 Hæð. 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 Túnfiskur. Túnfiskur. Mæta. Mæta. Klæðast. Klæðast. Ferð. Ferð. Póka. Póka. Framboð. Framboð. Himinn. Himinn. Galla. Galla. Friður. Friður. Hæð. Hæð.
Umönnun. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Verð. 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 Lím. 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 Vitlaus. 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 Augljóslega. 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 Erlendum. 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 Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Hvað? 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 Þjóna. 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 Umönnun. Umönnun. Breiða út. Breiða út. Verð. Verð. Lím. Lím. Vitlaus. Vitlaus. Augljóslega. Augljóslega. Erlendum. Erlendum. Reiðu fé. Reiðu fé. Hvað? Hvað? Þjóna. Þjóna. Þyrla. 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 Flýja. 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 Gegn. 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 Almennt. Almennt. Almennt.
Almennt. Svangur. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Sópa. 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 Blóð. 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 Afrita. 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 Krakki. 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 Þyrla. Þyrla. Flýja. Flýja. Almennt. Almennt. Svangur. Svangur. Skiptast á. Skiptast á. Sópa. Sópa. Blóð. Blóð. Afrita. Afrita. Krakki. Krakki. Sleppa. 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 Svæði. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Hækka. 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 Herra. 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 Hvers. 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 Ótti. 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 Skák. Skák.
Skák. Skák. Giftast. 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 Meiða. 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 Sleppa. Sleppa. Svæði. Svæði. Einu sinni. Einu sinni. Hækka. Hækka. Herra. Herra. Hvers. Hvers. Ótti. Ótti. Skák. Skák. Giftast. Giftast. Meiða. Meiða. Ríkur. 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 Taka. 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 Alvöru. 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 Rulla. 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 Munur. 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 Fjara. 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 Tár. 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 Vinna. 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 Opinber. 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 Eia. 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 Ríkur. Ríkur. Taka. Taka. Alvöru.
Alvöru. Rúlla. Rúlla. Munur. Munur. Fjara. Fjara. Tár. Tár. Vinna. Vinna. Opinber. Opinber. Eiga. Eiga. Greiði. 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 Blása. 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 Skáp. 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 Fjársjóður. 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 Hiti. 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 Pito. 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 Uppáhalds. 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 Foreldrar. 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 Hávar. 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 Greiði. Greiði. Blása. Blása. Skáp. Skáp. Gat. Fjársjóður. Fjársjóður. Hiti. Hiti. Pítu. Pítu. Uppáhalds. Uppáhalds. Foreldrar. Foreldrar. Hávar. Hávar.
Þjófur. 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 Meðal. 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 Latur. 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 Hver. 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 Slétt. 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 Snyrtilegur. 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 Gæti. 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 Ungur. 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 Sulta. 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 Útskrifast. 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 Þjófur. Þjófur. Meðal. Meðal. Latur. Latur. Hver. Hver. Slétt. Slétt. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Gæti. Gæti. Ungur. Ungur. Sulta. Sulta. Útskrifast. Útskrifast. Rétt. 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 Súr. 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 Lesa. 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 Hillu. Hillu. Hillu.
Hillu. Könguló. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Risaeðla. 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 Draga. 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 Saga. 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 Diskur. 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 Rétt. Rétt. Súr. Súr. Lesa. Lesa. Hillu. Hillu. Könguló. Könguló. Á milli. Á milli. Risaeðla. Risaeðla. Draga. Draga. Saga. Saga. Diskur. Diskur. Efni. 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 Skál. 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 Skipta. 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 Pakki. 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 Öðruvísi. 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 Bílskúr. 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 Pósthús. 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 Tjáu. Tjáu.
Tjá. Tjá. Sigla. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Efni. Efni. Skál. Skál. Skipta. Skipta. Pakki. Pakki. Öðruvísi. Öðruvísi. Bílskúr. Bílskúr. Pósthús. Pósthús. Tjá. Tjá. Sigla. Sigla. Taka eftir. Taka eftir. Líkamsræktarstöð. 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 Lífið. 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 Peninga. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Sitja. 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 Kraftoverk. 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 Notæft. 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 Einmana. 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 Kasta. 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 Inni. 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 Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Lífið. Lífið. Peninga.
Peninga. Fara framhjá. Fara framhjá. Sitja. Sitja. Kraftaverk. Kraftaverk. Nothæft. Nothæft. Einmana. Einmana. Kasta. Kasta. Inni. Inni. Heimurinn. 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 Haf. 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 Bæði. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Sem. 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 Passa. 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 Snjallt. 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 Svipla. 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 Fær. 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 Rúm. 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 Heimurinn. Heimurinn. Haf. Haf. Bæði. Bæði. Vegna þess að. Vegna þess að. Sem. Sem. Passa. Passa. Snjallt. Snjallt. Sveifla. Sveifla. Fær. Fær. Rúm. Rúm.
Lána. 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 Betur. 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 Tónalegur. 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 Vaxa. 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 Myrkur. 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 Fljótlega. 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 Sandur. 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 Tölva. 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 Dagblað. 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 Íta. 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 Lána. Lána. Betur. Betur. Dónalegur. Dónalegur. Vaxa. Vaxa. Myrkur. Myrkur. Fljótlega. Fljótlega. Sandur. Sandur. Tölva. Tölva. Dagblað. Dagblað. Íta. Íta. Greiða. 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 Starf. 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 Alltaf. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er.
Hver sem er. Stutt. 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 Bráð. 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 Vatnið. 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 Þörf. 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 Bara. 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 Fagna. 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 Greiða. Greiða. Starf. Starf. Alltaf. Alltaf. Hver sem er. Hver sem er. Stutt. Stutt. Bráð. Bráð. Vatnið. Vatnið. Þörf. Þörf. Bara. Bara. Fagna. Fagna. Uppskeru. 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 Baðherbergi. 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 Kettlingur. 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 Sixalkalina. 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 Mint. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Hvar. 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 Sundl. Sundl.
Sundl. Sundl. Erfitt. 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 Par. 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 Uppskeru. Uppskeru. Baðherbergi. Baðherbergi. Kettlingur. Kettlingur. Sigsalkalína. Sigsalkalína. Mynd. Mynd. Á meðan. Á meðan. Hvar. Hvar. Sundl. Sundl. Erfitt. Erfitt. Par. Par. Flugmaður. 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 Undra. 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 Deila. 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 Oft. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Fljótur. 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 Löngun. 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 Hlusta. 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 Teiknimynd. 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 Hamar. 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 Flugmaður. Flugmaður. Undra. Undra. Deila.
Deila. Oft. Oft. Búa til. Búa til. Fljótur. Fljótur. Löngun. Löngun. Hlusta. Hlusta. Teiknimynd. Teiknimynd. Hamar. Hamar. Afhýða. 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 Vinsæll. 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 Hellir. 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 Saltur. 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 Hreyfing. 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 Vandræði. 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 Verkfræðingur. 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 Nemandi. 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 Fjórða. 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 Afhýða. Afhýða. Vinsæll. Vinsæll. Hellir. Hellir. Saltur. Saltur. Um. Hreyfing. Hreyfing. Vandræði. Vandræði. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Nemandi. Nemandi. Fjórða. Fjórða.
Hræðinlegt. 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 Þakka. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Verkfall. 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 Fullkomin. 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 Gott. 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 Venja. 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 Útskýra. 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 Strax. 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 Stykki. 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 Hræðinlegt. Hræðinlegt. Þakka. Þakka. Hvers vegna? Hvers vegna? Verkfall. Verkfall. Fullkomin. Fullkomin. Gott. Gott. Venja. Venja. Útskýra. Útskýra. Strax. Strax. Stykki. Stykki. Verður. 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 Teikna. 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 Hósti. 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 Bath. Bath. Bath.
Bath. Feimin. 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 Hljóður. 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 Veit. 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 Standa. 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 Örlítið. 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 Fingur. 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 Verður. Verður. Teikna. Teikna. Hósti. Hósti. Bað. Bað. Feimin. Feimin. Hljóður. Hljóður. Veit. Veit. Standa. Standa. Örlítið. Örlítið. Fingur. Fingur.